Tere hommikust. Kell hakkab 8 saama, ma jõudsin tööle. Lihtsalt täna oli selline asi, et mul ei ole varem olnud, aga ma nägin mingit sellist und, ma ei suuda meenutada, mis uni see oli. See oli nii igav, et ma mõtlesin lihtsalt unes, et ma ei viitsi seda unenägu rohkem vaadata ja ärkasin üles. Täiesti normaalne. Lihtsalt, ma ei tea, miks ma mõtlesin, et ma jagan teiega seda, aga ma mõtlesin, et ma jagan teiega seda. Aga edasi ma ei tea, mis saama hakkab, sest täna on ulmetihe päev. Kas ma jõuan midagi rääkida või ei jõua midagi rääkida? Eks näis, elu näitab. No tšau. Jätsin, mul on seda peidi võtmine niimoodi, et tuleb tuju, tulen 15 minutit, võtan mööda minnes, võtan kogu aeg. Niigi on vaja pahteldada mingid augud ära, enne kui ma värvima saan hakata ja seda teeb Rando. Nii et siuke hästi mõnus tegelikult on, rahulikult, ei ole mingit pinget. Lihtsalt kui aeg on ja tuju on ja tahtmist on, siis teen on ja. Ühesõnaga, aga mul tuli see, vaata ma seal jagas müün asju on ja. Ja tegelikult ma olen 2 asja ära müünud juba ja ära saatnud. Ja siis tuli see raha sinna kontole. Ja siis ma nagu mõtlesin, ma nagu kogu aeg mõtlesin, ma müün nagu ära mingid asjad, siis sinna koguneb see raha, mingi aeg kannan välja, on. Aga siis ma mõtlesin, et see on tegelikult väga mugav nagu shoppamine, nii-öelda taaskasutus, et ma ei pea isegi kuhugi minema. Ja siis ma olen nüüd rääkinud ka, et mul on plaan tennist minna mängima, on. Aga teisest küljest jällegi siis see video oligi, kus ma rääkisin, ma tennist lähen mängima, siis keegi kommenteeris, et ta kannab nagu suvel neid tenniseseelikuid kogu aeg. Ja tegelikult need on jumala head, ma ühe tellisin eelmine aasta Temust. Sellel oli mingi õmbrus lahti, ma pean selle kinni panema, aga just see inimene kirjutas ka seal kommentaaris, et tal on mingi 4 tükki umbes, jube hea kanda on ja tegelikult ongi, see on jube mugav asi. Ja ma arvan, et see on ka siuke asi, mida ma võiksin nagu mõelda, sest et ma tõesti kannan, ma võin ju neid kleetes võib ka olla, aga üldiselt mulle meeldib ikkagi suvel nagu lihtsalt mugavate riietega käia, kintsud kokku ei käi. Ja kui tahan, lähen tennist ka mängima sellega. Ühesõnaga pikalt on see, et ma just tellisin Jagast ühe tenniseseeliku, mingi 10 euroga äkki. Aga sellega seoses ma hakkasingi mõtlema, et ilmad on nüüd natuke ilusam. Nüüd eile oli hästi ilus, täna on nagu vähem. Eile kusjuures ma tegin õues tunde ja sain kõrv hakkas niimoodi valutama õhtul. Ma mõtlesin täiesti lõpp, aga võtsin valuvaigistit lihtsalt sisse ja läksin vara magama ja tundub, et on korras. Et ilmad on siuksed, et peab üle vaatama, mis suveriided on ja mida on juurde vaja. Ma eeldan, et mul ei ole väga palju vaja juurde. Juuksed häirivad, ma ütlen, ma tegin eile nii lolluse, pesin pea ära ja siis panin ühte juuksõli, mida peab panema otstesse, panin juurtele. Nii et põhimõtteliselt kohe pärast pesemist siuke tunne nagu juuksed oleks rasvased. Aga jah, et vaataks üle, mis mul siin on. Ja tegelikult, ma ütlen, et see on siia-sinna, kas ma hakkan neid riideid seal jagada, praegu mul Jagasse panin mingeid asju nagu ja ühed jalanõud, aga et kas ma hakkan seal riideid müüma ja hakka täpselt see, et ma ei ole siiamaani, üks inimene kirjutas isegi need tossud, mis ma müüki panin. Üks inimene kirjutas mulle, et ta soovib mõõta, aga mul nagu vastata ei lasknud sinna. Nagu siis, kui ma üritasin talle vastama hakata, siis ta nagu lõi mingi teate ette, et oi, et müük tuleb läbi Jaga teha. Ja nagu okei, aga kuidas ma siis, ma ei tea, igal juhul ma ei saanud talle vastata. Ja see kiri nagu ripub seal siiamaani. Et selles mõttes ongi see, et kui ma panen need riided sinna, kas see nagu, ma ei paneks nagu siukseid hindu, et mul on väärt see, et mõõtma hakata iga asja uuesti, nagu kommentaarides ka keegi ütles, et õudne jauramine. Ma olen selles mõttes hästi kahe vahel, mis teha. Aga eks ma otsustan. Aga ma vaatan, mis mul siin ära on pandud riietest. Võt siin ongi näiteks üks kleit, suvekleit, ostsin selle siin seist, siuke nagu viisakam on. Samas, eks võib-olla tuleb mingid viisakamaid üritusi ka, mingid koosolekuid ja suviseid, mingid kohtumisi ja siis oleks juba hea jälle, siis ei lähe tenniseseelikuga võib-olla. Okei, siis on see kollane kleit. See on lihtsalt siuke randa peale visata.
ma ei mäletagi, kust kohast ma selle ostsin. Lihtsalt sihuke õlapaeltega onju, no praegult on need kortsus kõik ja no kapis tegelikult seisid kastis, aga noh, eks ma pesen niikuinii läbi. Siis mul on üks teksaseelik. Vaat sellega ongi see, et mulle väga teksaseelikud meeldisid, aga kuidagi ma ei tunne ennast enam nii lühikeste seelikutega hästi ja tahaks siia midagi alla panna. Ja siis mul ongi ühed need lihtsalt lühikesed retuusid. Kusjuures ma ei ole üldse, kui rääkida sellest, et keegi palus ka tagasisidet siis asjade kohta, mida ma ostsin siin viimati, kui ma käisin ostsin Lindexit, siis mina ei ole nende retuusidega rahul. 15 € eest mina ei tunne, et seal oleks kvaliteeti rohkem kui mingi suvalisest kohast tellitud, et see pits on nagu pits, need olid need alt pitsa äärega retuusid, onju. Ja see pits on nagu hästi kõvasti ümber. Noh, ja ma võtsin M suuruse, okei, fine onju, no suurused on erinevad, mida iganes onju. Aga see nagu pükste osa materjal ei ole nagu hea sihuke tugev retuusi materjal, vaid on siukene, ma ei tea, T-särgi materjal või ma ei oska öelda niimoodi, et see pits tõmbab hästi ümber ja siis jääb nagu sihuke, nagu volt või asi. Ühesõnaga, nad ei ole nagu, tegelikult ma pesin nad korra läbi ja mõtlesin, et äkki see riia tõmbab kokku natuke. Et äkki see teeb asja paremaks, lasin kuivatist ka läbi. Vaatame, aga noh, võib-olla lihtsalt ma oleks Elli pidanud võtma, võib-olla need ei ole lihtsalt minu, ma ei tea, jalakujule, ma ei oska öelda. Aga mina isiklikult ootasin nagu rohkem, ma ei saanud aru ka päris täpselt seal nagu lihtsalt katsumise järgi, et see nii lõdva on nagu see retuusi materjal. Et pigem ongi see jah, et mul on ühed need pumamad, need lühikesed ja siis ma panengi nad siia teksaseelikule alla ja siis on super näiteks muruniita või midagi, millest ma räägin sellepärast, et ma niidan muru teist päeva. Meil on see Makita akudega muruniiduk ja murukogujaga, mis on ülimugav ja mulle väga meeldib ja hea kerge masin. Aga need akusid, noh, meil on ka palju akusid, sellepärast et meil on just palju, aga mitmed akud, sest et härra abikaasal läheb töö juures vaja neid palju onju. Aga nüüd oligi just see, et eile hakkasin niitma ja muru oli suht kõrge, sest et noh, tegelikult oleks pidanud juba paar nädalat tagasi, ma arvan, ära niitma. Vahepeal oli, siis meil polnud aega, vahepeal oli nii kehva ilm onju. Ühesõnaga, et ma olen selle muruniidukiga väga rahul, aga sellega peakski see, et noh, hästi tihti niitma, et siis ei lähe seda akut nii palju ja kõik ja puha. Aga no seda ma räägin puhtalt sellepärast, et nende pükste ja seelikuga oleks hea niita, kuigi ma võin ka lihtsalt nende pükste aias niita, pole kelle käsi. Siis mul on üks selline maika, lihtsalt ka samamoodi tegelikult hästi nagu siit on näha ka enne siuke auk, no õhku läbi laskev, et sellega tegelikult ma lihtsalt rannas käisin lastega, siis viskasin päevitusriietele peale ja tegelikult päevitusriiete alumise otsas mulle ei meeldi, nagu ma ei tunne ennast mugavalt mingi bikiinide nagu pükstega ja käisingi lihtsalt need püksid, päevitusriiete ülemine ots, see maika peale ja ülimõnus ja mugav. Siis mul on üks kleit, mis tegelikult on kihvt, mulle meeldib. See on teksa kleit ja ta on nagu õlgade peal niimoodi. Aga ta meeldib mulle kohutavalt, aga ma ütlen ausalt. Ma olen ta kandnud 1 või 2 korda ja sellest on möödas. Ma mäletan mul üks pilt ja siis mul on veel mustad juuksed, kui mul see oli seljas. Et ma ei tea, võib-olla peaks rohkem see aasta võtma plaani, et kanda. Siis mul on üks siuke sinine kleit. Ka nagu tegelikult hästi vana. Aga noh, tal ei ole midagi viga otseselt, aga samamoodi ma väga ei kanna. Aga ma ei tea, ta ei ole nagu uueväärses seisukorras, et müüma ma teda ei hakka ilmselt. Võib-olla panengi jälle mingi koti kokku sõbrannadele saavad äkki korra üle vaadata ja jah, teengi seda ja siis kui ei lähe, siis läheb taas kasutusse. Siis mul on selline, need õlgade nii särk. See on ka jumala hea, kui tahad nagu, et õlalt päikest saaks natuke või niimoodi. Teksadega hästi ilus värv, tugev.
siis siin on lihtsalt mingi suvaline roosa maika, mis on nagu värvist juba ära läinud ja ei ole nagu väga. See oli ka mingi odav kuskilt mööda minnes. Ostsin, et ja ta on nagu tegelikult suur ka mulle nüüd. Et sellel ajal ostetud, kui ma veel olin, kaalusin rohkem. Aga vaatan, mis tal number on. Jah, pole peal isegi. Aga ta ei, mina ei tea. Samas kodus aias peale visata täpselt samamoodi kui muruniid on. Ma arvan, väga okei. Siis on see kleit, mis ma eelmine aasta Rando sõbra pulmadeks ostsin. Kessi oma. Et ma ei tea, kui kutsutakse veel kuhugi. Väga, kusjuures äkki mul tuleb mingit siukest pidulikku üritust, kus ma saaksin selle panna. Või mingit sellist, ma ei tea, kas tuleb. Ma ei tea, mingi pulmavutseid meil ei ole seal hästi. Siis ma tellisin ka kuskilt, ma ei tea, Temustu kuskilt siuke pikk maikakleit. Ülihea samamoodi. Lühikesed retuusid alla. Randa minna, aias, ma ei tea, grillima sõpradega. Hästi. See on mul üks lemmiksärk sellepärast, et mulle meeldib selle värv. Roosa. Seda ka olen kandnud mingite lühikeste pükstega ja nüüd see on ka suureks, mul on natuke jäänud, aga ta ongi hea, siukes lohvakas ja nii ilus värv. Siis mul on üks selline, vaat see on täpselt siuke asi, mille ma võiks vabalt müüki panna, kui ma viitsiks riideid müüki panna. 42 number. Esiteks H&M-ist. Väga vähe kantud. Ta on ka nagu selline paljaste õlgadega ja all on püksid, nagu pükskostüüm, pükstükk. Pükstükk, nagu öeldakse. Mis sinul on? Mis sinul on? Kas sa ei saa nüüd jälle aru, miks ma räägin siin oma ette või? Tahtsid öelda midagi või? Ei tahtnud vist öelda midagi. Mine, hopsti. Ja ta kuhugi ära ei lähe, ta on mul see kummiga, nähtamatu kummiga on minu küljes 2 meetrit. 2 meetrit maksimum. Nii. Siis mul on üks hästi vana dressipluus. Ed Hardi mingi koopia kuskilt Türgist. Ma ei mäletaks, mul äkki üks sõbranna tõi selle. Või ma ostsin ise, ma ei mäleta. Aga igal juhul see mulle hullult meeldib. See hakkab ka täiesti läbi minema, sest seda ma olen mega palju kandnud. See on täitsa varukad puruks, aga ma ei raatsi ära seda visata. Äkki oleks varukad laskma lühikeseks teha. Lühikeste varukatega dressikas. Ei tundu väga praktiline, muidu kõik teeksid lühikeste varukatega dressikaid. Ma ei tea. Siis on mul minu enda tüdrukute õhtukleit. See on nagu ka siuke hea pikk kleit, et kui kuskile õhtule selle üritusele minna. Väga hea, siin on veel ühed lühikesed retuusid. Nextist tellisin kunagi siuksed hea kõrge kummivärvliga. Siis on veel üks selline kleit lühike. Ikka mõnus, kui suvel, ma ei tea, randa jalutama lähed sõpradega, midagi on lühikesed retuusid alla. See kleit peale. Siis mul on mingi see, ma ei tea, miks mul see üldse alles on. Ma ei tea, miks ma selle ostsin. Ja ma ei tea, mis ma arvasin, kes ma olen. Ma tean, ma vaatan, see on selle disainitud, kes oli Saksa, ma olin suur Saksa supermodelli saate fänn ja esimese hooaja võitja tegi oma riidefirma ja siis tegi ilmselt, ma olen sellepärast selle tellinud about just kunagi, aga no, ma ei tea, lühike, sädelev, ma reaalselt ma ei kujuta ette, mis ma arvasin, kes ma olen. Et kus kohas ma siukseid asju kannan. Siis ühed siuksed lühikesed püksid, mis on ka see, et need on ka suured mulle. Suureks jäänud, aga need on ka mulle värv hullult meeldib ja nad on mingi suvafirma ja ma ei teagi. Vaatama äkki need siis müüki panna, sest et need, kui nad on heas korras, siis need tegelikult on nagu õudselt mõnusad. Aga siin on... Pean vaatama ja läbi pesema. Sest et
et endal mul ei ole nendega midagi teha ja siis mul on üks ülilahe pükskostüüm, mille ma ka kunagi olen tellinud Guessist, jah. ja ta on selline nagu eest sihuke nagu lahti ja õlad, noh, üldse õlad ka lahti onju ja siis püksid on all. et tundub nagu nii mõnus mingile suvisele üritusele, aga ma alati nagu tunnen, et kuidagi käed on nii paljad ja jalad on nii paljad ja ta on nagu hästi, noh, megakorralik, hästi ilus tikitud. kordagi pole seljas olnud mul. maksis mingi minu arust päris palju tollel ajal, kui ma ta ostsin. aga ma ei ole jah teda selga pannud, sest ma ütlen, ma tunnen nagu, et siis on puudu midagi. noh, et oleks, et siis on pikad jalad või käised või midagi või siis eest kinni. aga ta on eest lahti, õlad lahti, käed lahti, jalad lahti. mitte, et see, kusjuures see nagu ei ole nagu probleem, onju, tegelikult. aga see on minu iseenda peas kinni. selle peaks tegelikult müüki panema, sest see on täiesti uus ja ta on nii ilus ja ta on täpselt selline, et nagu ma kujutan ette, kuidas üks ilus naine paneks selle selga ja läheks suve õhtul kuskile kokteili jooma ja tal oleks nii mugav, sest need on püksid ja. et mis ma siin seisan ja raiskan seda asja oma kapis. jah, ma vaatan, kui ma kuidagi sellest hea pildi saan, siis ma panen müüki. ja ülejäänud asjadega on nüüd niimoodi, et ma lihtsalt panen pessusid suurema osa. ja tegelikult ongi suhteliselt selge see, et esimesel pilgul tundub, mul ei ole vaja suvekleite kindlasti. tenniseseeliku tegelikult on hea mõte, siin ei ole küll seda tenniseseelikut, mis katkine oli, mida ma pean ära parandama, võib-olla ma ei pakkinud seda ära talveks. aga, et jah, paar mingit tenniseseelikut või neid lühikesi siukseid sportretuuse või siis nende Lindexi omadega, kui need, ma ei tea, ma olen väga nördinud igastahes. aga ühesõnaga, kui nendega nüüd ei klapi, et siis midagi sellist, jah. aga muus mõttes mul on pidulikke kleite, mul on T-särke heledaid, noh, mis ei olnud kurstis, mida ma olen kogu aeg kandnud. tervist. ja tundub, et kõike nagu on praegu. tuttav tõi mulle veel, käis reisil töökaaslane kolleeg, nagu hea kolleeg, kellega ma teen hästi palju koostööd, tõi mulle Itaaliast turult ühe särgi ja ühed püksid. T-särgid ja püksid nagu homme plaanin tööle selga panna. et mul on ka nagu pükse, heledaid teksasid on. mingid teksad ma võib-olla lõikan lühikeseks, teen kapripüksid endale. jah, meil on seis on väga hea. seis on väga hea. selle ühe asja ma panen nüüd müüki, kui ma sellest nüüd kuskil mingi normaalse pildi saan. ja siis ma peaks mõtlema, mis hinnaga ma ostsin ta. no vahet ei ole, aga ma ei saa teda niikuinii mingi meeletu hinnaga panna müüki. mis need Guessi siuksed asjad maksavad? ma lähen surfan natuke. Lähen surfan hinda, teen pildi, panen selle ülesse. ja jah. ja tegelikult ega selle vlogi ma siin tõmban kokku ka selles mõttes, et suur aitäh, et sa jälle vaatasid, et sa üleüldse olemas oled ja näeme mõne päeva pärast. no ja siin lõpetatakse siin. et vaatab siis edasi ja näeme.